я был заявлен. Это замечательный певец с красивейшим, замечательным, исключительным голосом. Я очень счастлива, что это мой друг. Народный артист Татарстана, лауреат 6 международных конкурсов. Nişte Rahman. Ne biz Tatar dünyasında yaşayabiliriz Kazan'da. Biz geldik şimdi. O şimdi sinirlenmeyin. Daha kontrol durak. Başka vezgiyet. Başka karar. 35 yılda bir icat bağışlanma. Tatar halkına bağışlanma. Millet millet olsun deyip, Tatar Tatar olsun deyip. Kup kırık talantın var. Kılayla rahmet. Ediye deyine rahmet. Hem Tatar Rusiyatı ve Kuhuline rahmet. Мен бірінші әйелік Найля Матекторында Дүмния Татар Конгрессі шығара тұрған қолқы менің газетісіне зор құна бір мәкәлі езмар едім. Бұл мәкәлімді менің әйтір сөзім бар деген кітабым шықты, шоу кітапта ол менің кітабымның герои. Хәм не үшін біздің башынды милләтті қызлары ерлер ішкі олмаған шығарды. Мені біздің Нәзифе қарым ұлтырағында. Құдай тәғиләларын ұшыраштырған, бұл парламай Юк болған әйбір төгіл, шушы таланты 40 ел әлік біз Роза Хабибулина бірге Қазан дәлет консерваториясында бірге оқыған еді. Ғұмырлар өтіп кеткен, әмі үлкен ғұмыр бұшыға өтмеге. Халыққа қызметке, сіз күшіңізді, жаңызды, сәлеметлігізді жәлі бәлінсіз. Анда көп кәрі тұз ашағансызды, көп күнен ерулар өткен дегенде, әмәлекен өкілішке ұзмаған ғұмыр, шатылық қауызған ғұмыр, ижатта болған ғұмыр, әм рәхметлігі бар. Бұл рәхметті сіз бары қалып алқышылар ашағына көре аласыз. Дайля, шексіздер.
Уйыл.